Barkada ko, barkada nila ate. So, what's up, everyone? Welcome back to my channel. Ano ko doon sa bahay nami, bahay na ikabadihan ko gayud. So, itong isa na bahay is ila Lula Silay, kay Lula Silay. And ikihuya lang kami. And so, ani ako, yung hipos ako doon, waray katabang ko kay si ate, ga-training yaan sa Davao, and supposedly, yaan nga rin ka na ako katabang doon. So, alone si Angeli mayo doon. So, amoy ning bahay nami. Medyo isingutay da ako tungod kay ingka nami sa good atop is doon lang bitaw yaan. So, mga alas 9 to alas hangtod hapon, grabe kainit, amura gayud ng kalbaryo, amura ng tapahan. So, initay gayud. So, gusto ko ipakita kamayo ingka nami bay, bisan hago ba. Aron sa good sa plano nami na ipa-renovate, so at least di ba ari ka na ako makita na video. Ini sagud isab na bay is very memorable kay kay sugod pa sa una nganing gay tigtambay mga barkada nila kuya, barkada ko, barkada nila ate. So medyo sakit. So ang purpose ko lamang kayud sini is that gusto ko na ari memory, ari makitan ko bitaw pohon if ever man galing na mautro ra ining bahay nami. Ari makitan ko na video ng kanami bay. So yung utanan gani akong kang kuya, anak ako na, ya dili kasakitan niya nga gubaon na atong balay, ana dayon niya ana dili lang ko. Murag sakit man paminahon gud nga gubaon ng balay, kibalikan gyud inyong nadakan. Tapos lawag dayon ni kuya, side ka muna itupag ni kuya. Ani da ko lamang huya. Libugay manghipos tungod sa kamok sa putang gayud as in. Si mama sa good hiligi, ganyan mamalit ng mga butang labi na tupperwares na mukay kayo. Kita ka mo sini, aroy tupperwares, aroy rice cooker, yan gikan yan sa boarding house ko, dinara ko nga ni. So amoy ning kanami bintana, aroy picture ko sa iso pa na amo iyan nga on dapit. Tapos here tupperware sa sud nga on is mga tupperwares. So ini sudlanan ko ini ng tupperwares. Nga on tupperwares. Here medyo ini kay dugaya dagid ini na di. Medyo gabok. So ikalipatan ko sud sa mga on is mga tupperware sa aroy nutribulit, aroy oven gamay, aroy mga baso. So here is mga plato na build weight. So grabe ra gid yan kagabok ko. Natanggal da. Eh. So amoy niing kanami atop. So ari mga puti-puti ngaon, amoy ang mga buslot. Pero may gid yan gaturo ngaon ko sugay yung turo na namura ng gripo. Tapos here to prove ari mga saud. So may yan wala da mayabo ka di mga puno ay da. Pero wala si sa mga uran-uran, so safe. So iyang iyan is gabukay da. Gabukay da ini nga ni dapit ng kanami saug. Tapos ini manday ni taplakan. Ini nga ni is buslot ta yan nga on dapit naman ibutangan da lamang ng plywood. Balik tayo ni. So next is sa kanami kwarto. So here ang kanami problema nga isang kanami saog tungod kay ini oh sian puros da iyan sila. O ano ini duha kabukta iyan. Tapos nga di aray buslot ito. Oops, kwaknit. Tas yan. Ini dugaya lagid ini wa makuan ba. Amo ini ka nami kuan ta na pader sa next kwarto. Pero dugaya din ini ang guba. Dugay din ini gid ang guba. So mo iyan ang plywood. Kanami sa ubo. Kalala umay dasagid ka di ini oh. Meaning kanami wall. So kuya, si kuya. Here is si kuya, tapos si kuya, charot lang, si kuya. So aroy ako iyan. So amo ining lang ko na picture na anong pa ikuan ining isang ani. Na niyan dapit. So mo ini. Pakiton ta ka mo why kayod nga need da ini i-renovate tungod kay ini na kwarto is worst, the very worst. Sa loob pa lang daan gatingog. So nga ni is ang salog guba. So aron day plywood tungod kay ini kwarto ini nami ha, kwarto ini nila mama sa una, pero nga ni kami tigturog sa una sa iso pa. So nga ni is aron day buslot na ini kanami sawog. Oops. Buslot ay dagabok. Ayan no. God. So iyan, iyang graba ngaon sa gawas iyan bali pa dir aripay ka iyan diri pa siyan sila gubaay. Diri pa siyan sila gubaay tapos tungod sa graba na ipundo bitaw sa gawas tapos sa sige uran yagabok mabasa sa iyang graba yagabok ang kanami kuan yagabok ang tabla. So grabe kaigang alas 10 pa. So mo ini yasuda ang graba. Yan ibutangan niya ng katul. Sorry banig nga ni ini sunugonon pa yan. Chill ka lang John, chill lang ang ating So amo ito yabala ka sagud kami kay basin ari mga sawa kapila ra gid kami kakita. So kapila ra gid kami kakita nga ninang sawa. Ari puwa, ay ari puwa. Ari black or any color you want. Charot. Joke. Ngani is so mani. Ano ini ang sahog namin ngani sa kwarto. Oops. Tas ini kung ano yung mama sa una. Guba da. Guba da. So diri lang ngaon ang gabok no. Diri lang ngaon nga di isab. Wara gud may. Oh my God, Jesus ko Lord. Amo ni ang kwarto nami. And okay, medyo safe. Safe pa yun. Medyo isingot ka ako gamay. So hamong gay din ang kwarto nami ari altar ngaon. Ini katri, wala pa ini sa una. Ngaon magbanig lamang kami ngaon si mama, si papa, ako ug si ate. Tapos itong iabot si Taniel sa kanami kinabuhi. Ngaon day sab kami tigturog kami lima. So ngaon kami maglatag kami ng banig, magkwento-kwento na before matug in the very like ani sorry medyo gubot ka mama iyan gamit sa barangay, so diri kita manghilabot ngaon. So kita ngan is amo ini tindahan nami sa una duyay ipit ba ako. Amo ini tindahan nami sa una. Aron pay mga butang, aron pay lawa-lawa, Diyos mio. So So may mga hinipos namin pero wala pa namin makuan bilitaw. Sorry mga dawa-dawa. Doon na magkuha kita ng stick. Kaya medyo hadok ako sa web, spider web. Sorry mga Duy. So amo ini ang tindahan nami sa una. Iyan abriyan ngaon doha. Ang ref nami na daan. Diyos ko Lord, grabe ra sagad ka dinhi. So istante nami, istante ngaon. So ngani gid ako sa una yag start na kuan magtinda-tinda. Negosyante girl. Ikadumdum ako sa una aroy Ferrero Rocher ngaon isa ka box bulitaw ngaon dapit ang aroy Ferrero Rocher taguan ni mama tapos ako lang inya kahurot. So ngani amo ini ang sawog halay kalipatan kading silig nami pagkunog ang daspan. So amo ini ang kanami sawog. Ano grabe ra sagit kadi ini babae. So ang pinaka concern nami is nga nigikan ang tanan sawa, halas tanan sawa nga nigikan. So usahay ngaon sila mukatay pasingod sa kwarto. So kung aparador ganina. So mo ini ang pinaka kuan gayon ng mga sawa. Manigid sila maghuya pirmi. Ngaon bugnaw sa gud so ganahan gid sila magstay ug tana oray sawa doon. So mo yun ang daan namin na tindahan. Also ngani is aroy turo isab ngaon dapit. So aroy mga kuan ngaon vulkasil. So aroy saudan and ngani ini isab grabe daga gabukay ining sa namin ngani kilid. Tapos ngadto isa basta ining sa kilid ngani hangtod ngadto iyan gabuk iyan. So iyan nga ang gabukay dagid sila apil ang sahog. So ang mga saang sahog nami is aroy mga ini mga ini. So ngani sa una ngani nami ipangkagtang tanan basura. Sorry mama. Bisan uno ni mama kadaman pag yang gid ko ano gid nila ikngan gamit kagtang. Sorry. Asa mo yung mga sahog, minin sahog nami. Iyan mamiss ko iyan. Mamiss ko ini tanan. Buslot-buslot bitaw nga nila binaini. Tanan makagtangaon kwarta sudlay kanami mga kuan sa una mga lapis kay ngani sa kami tig-study. Ngan sa kami tig-study maglapag kami ngaon. Tapos makagtang ang lapis ug kabunda isab kay kuwaon. Ilansang day sa butro, makagtang ang kwarta ug kabunda isab kay mag treasure hunting kuno. Sa una iso pa hilig kadayo mag treasure hunting kay mga sinsilyo nila mama mga kagtang ngaon sa una makagtangan ni. Balinin sala namin ani. Ayan, sala iyan. So nga ni kasagaran makagtang mga makagtang. Ini kanami kusina. So as you can see ang mga nipa yang buslot da kay kabukay da yang maguran balitaw kay turo ay gid yan nga o naman magbaha usahay nga di sa kuan. So ayan ngaon kami tigdungag, ngaon kami happy place nami yan magsuon, ngaon kami tigluto, mga barkada ko, ngaon sila magchika-chika, ngaon kami magchika-chika, sila kuya ngadto sa una mag gitara-gitara, sila nila kuya Mark Pini, Mark Anthony, Kuya Adip. So ayan, buslutay da. Ini ang kanami CR. So, sa kanami CR, isuwatan niya ni Kuya Polpol na CR. CR. Laong na ana. Isuwat lang na ana na CR para kuno char-char. So, knock the door before you open. Smiley emoji. So, kinahanglan na i-knock. I-open na mo dahin bahala rin utaw. Charot. So, ang purpose ko guide pag video is para arihan dumanan namin na makita namin nila mama, kami nila kuya. So, thank you guys for watching. Tana, i-inspire ko. Thank you. Bye-bye.